Txuas ntxiv no moog yuav tham ib zaj lug nruag has txug dlaab noj neeg hov na. Mas txaus ntshai na, nuav yog has txug dlaab noj tuab neeg. Yog le zaj nuav has lug ntawm dlaab laug Toog thiab. Ua tsaug dlaab laug na, koj cov lug nruag kuv yuav has le kws kuv has tau xwb, yuav has tsis ntxaws le koj has los zaam lub txim pub. Nuav muaj lub npe has tas dlaab ntxaug hab tuab neeg, dlaab ntxaug yuav noj tuab neeg no. Mas zaj lug nruag nuav yog ib zaj txaus ntshai xab maim thaum nyob lub teb chaws Los Tsuas. Ib yaam kaum cov laug mas ntshai ntshi txug tej yaam le nuav. Neej Hmoob nyob huv mas tam nuav xwb suav dlawg txhaj le nyob kaaj sab zog. Tam thaum ub xyoo 1970 ho ntawd rau yaav taag mas ntshai tag tag le na. Mas zaj lug nruag nuav yog has txug dlaab ntxaug hab tuab neeg. Thaum ub nyob rau lub teb chaws Los Tsuas lub xeev Xeem Khuam, mas xeev Xeem Khuam nuav mas tag tag, tab sis kuj muaj ib lub paag luj paag dlej nyob ze huv hab, lub paag dlej yog paag Noom Taaj. Tab sis tej dlaab ntxaug no mas nws nyob rau tej pov toj, tej pob luaj pob aav kws sawv tej lub nas lab quas ploog dlaj quas nruv zoo nkaus li ntsaum kab rwg, nyob qhov mas khoob rub qhuav vog los kuj muaj. Ub, xab maim ntawd mas ntshai tag tag no na. Zaj lug nruag nuav mas txawm muaj ob txiv tub hab mus plhob hav zoov. Ces ob tug txawm mus plhob rau lub roob nim no kws thaum nyob rau ntawm nim no xeev ntawd saib ntsoov rau puag tid es tuaj ob lub laj roob tuaj thaiv kag lub xeev nuav. Ob tug mus kag rau lub roob ntawd sau sab nrau sab tod rau yog lwm lub roob sab tod lawm. Lub kwj ha tod mas zoov nuj txeeg xwb. Ob tug txawm moog txug tod mus plhob rau ntawd. Ua caag moog txug mas lub hav zoov ntawd mas dlu quas lug le, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug tsaj le ntaag. Huv qaab ntoo tej huv tej kuv ntoo tej mas dlu lwj lug xwb, cuag xuas khau rhua che xwb kuv yeej tsis pum ib tug naag ib tug noog ib tug tsaj dlaab qhov tsi suab ntaab ntwg dlaab tsi le lauj. Ces yawm txiv nws tus tub hab leej txiv moog tes txug ntawd tes leej txiv txawm tas kom tus tub nyob ntawm thaaj tshawb ntawm lub dlawm ntawd. Es leej txiv no ho mus ncig dleb npig ntsiv rau tom ntej rau nraag taug seb puas yuav muaj tsaj. Ces leej txiv txawm lawm ces tseg tus tub nyob rau ntawm dlawm ho ntawd lauj. Ces tus tub nyob rau ntawd ua caag leej txiv lawm, leej txiv ho tus tub nyob hov tes xyov tsis paub txiv moog qhov twg, tub nyob tom no zoo li caag tsis paub le. Thaum ub los tsis muaj vauv kheem thauv kheem lawm. Vauv kheem thauv kheem no mas yog lub xuv tooj kws koj hu tau le kws ob peb nyuas, ib nyuas lav kev los yog 500 mev, 1000 mev, ob lav kev tej hov na. Ces koj nyob qhov twg los kuv hu koj no, koj hu kuv no no. Tsis muaj cov nuav lauj, ces txiv lawm ces tub nyob ntawd sib hu kawg tsa mas suab xwb, ho yam tsis tau luag ces tsuas nyob muaj chaw ces tsis ua caag. Ces leej txiv txawm muab tus tub tso ntawm dlawm lawm, ces leej txiv txawm moog rau tom ntej lawm. Ces tus tub nyob nyob ho ntawd ua li caag txawm sis pum cov dlaab ntxaug ntawd yog ib lub zog dlaab ntxaug coob tag tag, dlha kaaj qus nab tuaj lauj. Tuaj ces tuaj ua nyaum ua tsiv rau tus tub Moob lauj. Ces tus tub ntawd ntshai heev hab lauj, tab sis nws kuj muaj tswv yim hab lauj. Tuaj ces yuav noj txawm yuav noj xwb ntaag, muab nqus ntshaav noj xwb ntaag no ces tus taag quas lub quas yau mas tuaj coob tsis coob li lauj. Ces nws ntshai ces nws txawm nqa tau ib lub lam fwj, ntim tau ib lam fwj dlej haus. Ces nws txawm muab lub lam fwj dlej ntawd haus taag ces nws txawm tas ua li no, 90 los mej yuav noj kuv mas has li nuav lauj. Mej tus coj tswv zej tswv zog tswv luaj tswv aav ntawm nuav na, tus kaav mej nuav na, lug moog rua laj mej pej xeem txhua leej txhua tug. Mej suav dlawg sib txiv kom taag rua lub lam fwj nuav no mas mej txhaj noj tau kuv, kuv txhaj pub kuv rua mej noj. Tug tub Moob hov ntawd has le rua. Ces cov dlaab ntxaug ntawd txhaj tas ua le los ua le, peb nkaag kom taag rua huv mas koj mag peb noj ntag na. Ces tug tub Moob tas ua le los mas taag nrho quas hlub quas yau laj mej pej xeem txhua leej txhua tug, yog mej nkaag kawg cov puv nkaus rua hauv lub nuav le ces mej tawm rov lug ces mej noj kuv los tsi tu sab le lauj. Ces cov dlaab noj nyoog hov ntawd, cov dlaab ntxaug dlaab noj nyoog ntawd txhaj nkaag taag zej taag zog nam tub txiv nyuas hlub hlub yau yau, txwj tug nom luj nom miv nom yau, phub yaim nais npaj cov nuav nkaag taag nrho rua lub lam fwj mas sib txiv sib txiv mas chiv thawj mas puab nkaag tau zoo le ib ob tug nyuag me me aiv rua xwb, tab sis ib plag ces coob coob tuaj coob ces ntim tsi taag, ces puab yeeg ua puab lub ces me me aiv luj zog tug ntsaum xwb ces puab mas ua tau luj ua tau miv lub cov tsaj nuav los, cov tuab neeg nuav ntse npaum nuav, ces puab nkaag taag nrho rua lub lam fwj. Ces yawm tub Moob hov ntawd hlav kag tau ib tug paa, ib tug ntsa ntsa, ces muab kag tau peb lub hauv txob tso plhuav rua huv, muab tug pas ntoo kws nws zob tsuag tsuag ntawd npuj kag rua thaiv nkauj rua yawg zag nuav, ces nws muab pab nyuag lub nyuag lam fwj, nim no dlaab ntxaug hov ntawd tso plhuav nws lub nab ces nws aub cuj qub taug kev lug lawm ntag. Nws yeej tsi taag tas yuav tog leej txiv le lawm rua qhov tas raug plaub lawm. Ces moog txhum rua dlaab nroog zog lawm, dlaab ntxaug tsi txaus sab lawm ces nws muab dlaab ntxaug has kom dlaab ntxaug nkaag rua lub lam fwj taag ces nws txhaj muab lub lam fwj ntawd aub lug moog txug kom txug rua haav dlej luj, nws yuav muab pov rua huv kom nim no dlaab ntxaug ua tsi tau paa ces tawm tsi tau ces tuag. Ces txhaj taag nws has dlim, nws lub tswv yim mas yog le nuav nuav. Ces nws txhaj le muab dlaab ntxaug ntawd aub lug tso rua nws lub nab ces nws muab aub le muab ris lug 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 taug kev lug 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 txug rua ib ntog kev puag tom kws yuav lug moog rua puab tej zog ces nws txawm mus, Ob, dlim zis, dlim quav tes coj kuv lub nab hle tso ntawm kev no kuv tso quav tso kuv lug kuv mam aub mam rov moog dlua. Ces moog txug twg muaj dlej ces mam muab pov rua haav dlej xwb. Ces muab lub nab hle rua ntawd, ces lub lam fwj kws ntim cov nam keem dlaab hov ntawd nyob huv lauj. Ces yawg mus tso zis tso quav rua sab qab kev nraag lawm, le kws ob peb dlaag rua nraag lawm. Saam sim txawm muaj ib tug tub hluas taug kev tuaj hab los lawm, xyov yuav tuaj mus plhob los tuaj mus dlaab qhov tsi. Tuaj tuaj txug ntawd pum yawg lub nab nyob ntawm qaum kev tsi muaj tuab neeg lawm ces yawg xaav tas, lub nab los ntshe muaj nyaj muaj kub muaj khoom muaj khaub dluag zoo nyob huv. Sij hawm ntawd mas tuab neeg txom nyem mas ntshaw txhaj le, ntshaw txhaj ces txawm cia li muab yawm tub hluas kws lub nab ntawd tshawb pig kag saib no ub cag tsis muaj dlaab tsi le. Cas muaj ib lub lam fwj ntim ib nram lam fwj tsuag, cov dlaab ntxaug zog no mas yog ib co tsuag xwb os. Cov tsuag luaj nkaus tus nyuag rawg mas ntau tsis ntau puv nkaus huv lub lam fwj tseem muaj ib tug ntsa ntsa rau, ntsaws rau muaj peb lub hov txob nyob huv hab. Nws xav, ua cas txawv luaj. Nws txawm cia muab tus ntsa ntawd khob pig kag rhu hlo, cov nom dlaab ntxaug ntawd tawm plaws ces coob tsis coob puv nkaus lub no dlawm hov ntawd dlua luj luj thaj ntog na, plag toj hov ntawd ces qaab kev qaum kev ces nrov quas xav xwb, yuav muab yawg noj tam sim ces txawm yuav noj no ces yawm Hmoob yawm tub hluas kws aub coj los tso, yawg mus tso quav, tso quav tag yawg tawm plaws rov lug txug qhov ntawd ua cas es yuav muaj coob tsis coob ho nrug yawm tub hluas ntawd sib caav yuav noj txawm yuav noj ces nws tas, Npawg, cas koj ua ruam luaj le, ua li tes Hais li no, cas kuv mam, kuv hais li no rau mej, mej txhob txawm noj yawv, yawv txawm ua li ntawd rau mej lawm los kuv hais rau mej, tsis tau txug lub caij tes cas kuv hais rau mej os, mej seb mej puas yuav li kuv hais na. Kuv koom tes nrug yawg hab kuv nrug yawg, kuv hais li no, yawg hais li cas rau mej? Yawg ntxag peb nkag lub nuav, peb nkag puv nuav tes yawg muab peb tawm lug, yawg muab peb noj ne, tes zaum no peb tawm tau rov lug tes peb muab yawg noj. Txhob txawm noj yawg, yog li tes yawg thib has taag lawm tab sis kuv ho tsuas has dlua, kuv los has ib yam li yawg has hab. Mej nkag kom taag rov qaab rau huv, yog mej nkag taag rau mas mej noj yawg hab noj kuv tuab si na, yog mej tawm rov lug na. Ua li ntawd mej puas kam? Cov dlaab ntxaug tas, yog has tas koj pum zoo peb noj koj tes peb nkag dlua rau nkag tas. Cov dlaab ntxaug txawm tas, rov qaab nkag los, ob tug ob leeg lawm txaus peb noj kawg, peb twb tawm tau lug lawm, tab sis tug nuav tseem kom peb rov nkag no na, ces nkag rau huv peb. Dlaab ntxaug kuj tsis paub tas yog leej twg leej twg, yog tuab neeg ces zoo ib yam xwb. Tes nws txhaj le muab lub lam fwb ntawd txawb rau tes cov dlaab ntxaug rov qaab nkag, nkag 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 sib txwv sib txwv sib txwv taag, nam tub txwv quas nyuas taag, nais npab tob xeem caub mws caub kheem, tuab si rau huv, puv nkaus lub nram huv lawm ces puab sib txwv qev rau huv lawm tes yawg txhaj muab peb lub hov txob tso plhuav rov qaab rau muab lub tug ntsaws ntsaws ntsa npuj ceev nkaus rau, paav ceev ceev rau. Zag no tes moog muab tso kag rau huv, lub nab tas ob tug muab aub kag mus txug nplua rau tom tug dlej luj, ob tug muab ua lag rau dlej, cov dlaab ntxaug tuag taag nrho rau huv nram dlej ntawd tes ob tug txhaj dlim lawm. Zaj lug nruag no mas txaus ntshai tag tag le. Zaj lug nruag no ces lub neej kws yuav mus plob no ces mus txug tej ntog hav zoov es tsis muaj tsaj no mas yeej ntshai hab ces kav tsij xuas kev seb qhov twg yog xub kev rov tuaj ces rov ntawd xwb na. Cov mus ntau mus ntau ces txawm tsis muaj tej yam tsaj zoo los yuav muaj tsuv, yuav muaj hnab, muaj tej yam zoo li nuav cov kwv tij. Mas suav dlawg ceev faj kawg nkaus le, tsis has nyob rau rooj teb twg, suav dlawg yuav mus plob rau hav zoov hav tsuag, thaum twg koj moog txug tej yam zoo li nuav tsis muaj lub suab nag suab noog mas koj cov plaub hau mas, ua yuav plaub hau tsis tsa tab sis mas koj dlaim tawv mas zoo nkaus li tuaj plaub taag li os, ua yuav ua nqaj qab ua tawv qab taag, ntshai tag tag na. Ces zaj lug nruag lawv muab has xaus li no xwb os. Ces suav dlawg nyam mloog los tsa tau tes subscribe na, fej has mloog zaj tshaj ntxiv os. Kuv has xwb, sib ntsib dlua, nyob zoo mej suav dlawg.